Dakwah sang malam. Hah? Acara apa? Mana ada apa? Hapuskan untuk kali nyoe kamoe bansa Aceh bangkit untuk menuju kemakmuran kesejahteraan bansa Aceh. Allahu Akbar. Troe seumangat keu bandum bansa Aceh pat mantong nyang na di ateueh rhueng donya nyoe. Tujuan geutanyoe na kheueh nyang peureulée tapeutrang uroe nyoe bak bandum bansa Aceh. Tujuan geutanyoe, tujuan untuk tapeuteuntée naseb droe teuh, tujuan Aceh Merdeka. Tujuan daripada seunambong peujuangan indatu Apa macam kau? Nyang na di Beureunuen. Nyang na di Beureunuen, di kota Beureunuen. Droe aneuëk bansa nyang na lam seujarah. Nyang Tiro. Droe aneuëk bansa nyang meuhubong deungon Tiro. Neupeubeudôh syedara-syedara lôn darah-darah droeneuh nyang na darah Tiro, nyang na darah Beureunuen, nyang na darah Geumpang, nyang na darah Tangse, nyang na darah-darah Pasilo, Laweueng, banmandum ureuëng droeneuh keudeh. Beudôh, beudôh bék éh, neumeulalée. Uroe nyoe ka watée tabangkét keukuatan bansa uroe nyoe untuk taganyang para-para peungkhianat nyang mengkhianati peujuangan. Nyoe nyang peureulée neuteupeue syedara-syedara lôn mandum. Nyoe geutanyoe ateueh nama keukuatan rakyat, tatulak piôh partai-partai politik. Pakon tatulak? Karena partai politik adalah saboh konsep untuk menghancurkan kesatuan dan persatuan bangsa. Nyoe harôh paham di ureuëng droe mandum.